Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, At, masuk, At. Oh, panasnyo, oh, rumahku ya habis token ini, Bang. Iyo, At, samo, At. Caknyo rumahku ni habis jugo tokennyo. Dari tadi gelap terus. Woi, men kau tu gelap oleh kacomato. Buka dulu, Jang. Woi, hidup dulu kipas kau ni, panasan aku ni. No, hidup lah dewek. Oh, dak hidup, Bang. Oh, yang hidupnyo tu sambil kau engkol. Puter main. Oi, lah pecak mesin kelapo, oi, dia engkol dulu kipas. 2 hours later. Aku hidup kipas ini, oh. Kau dari tadi tak hidup. Oh, ya Allah, kipas ini, Bang. Mana, Bang, hidupnyo, Bang? Oh iyo, At, lupo aku, At. Nah, make remote ini, At. Woi, ngomong dari tadi make remote. Woi, wong lah capek jari lah sakit ini. Mano, Bang? Dak pacak jugo. Eh, kau ni. Cak ini nah. Lah samo bae. Iyo, tapi dak sakit jari kau. Belinya sih bukan di Jaya Raya.